Lakha 21 Borjan constituency angkang Hidipi Mentiso SGB lapen havar arat pen patumi Paipai niphai 16 arni pherangke amei kephapon. Bangso pherangke amei kephapon angkok alamthe ke lapu henlo. Kedamtang Jakhong niphai 26 arni Mentiso arong along Karbi Anglong Autonomous Council asaikam EM Surjya Rongphar lapen hadak arat angbong solar energy project aphuthak chingki chethan amei padolo. Labangso amei jutdet pen aphi Karbi Anglong Autonomous Council authority atum ahem kachirui ahut hadak inut banghini keja atum tovar kerangkha asai keklemdundut pen ajok Karbi Anglong Autonomous Council manpeng kedo KAAC kachari atum aphan kapatherak asai klemdundetlo. Lasi nelitum ta havar isi tame ningduksi KAAC authority lapen hadak kachetongdun do-an lapen jasemet local MAC EM Surjya Rongphar aphan nangdiya vektha pusi kachiningri padoponlo pusi hadak arong arat atum pen lamthe chepaklangpon. Bihoi pen sitame chiningri padik krimlo, athe halaso arni akechokche abangke inut banghini atum nangkarudun kedokok ajoksi lapuson keman. Lasi halaso akechokche abangke nelitum aphan puthot nangdiyapon pen nelitum aphan kai ateng amang nangkanghon nangkajinsoponji aphansi chiningriponlo, alanglitum aphan sitame officer atum aphan lapen chairman lapen VDC chairman lapen ako MAC kadokave Rongphar sir atum aphan chiningriponlo. Athe nelitum aphan nangdiyaponvek nangpo, athe la nelitum le kechokche binong pu kalidet. Lasi nelitum aphan laso along abangke nangdiyaponvek nangji. Lapen adunthu abangke opposition party along nelitum ma neli kachetongdun along, neli halaso kachetong along penang an ethe ethe ni kechokche alam jongsi neli dokok le putangte, neliphan abang nangdiyapon-ikdetnon, neli ladak abang SGB arpu ta akimi lang amatsi neli la matha tongthekthedetlo, pumeji lapuson chokji abang matha tongthekthedet amatsi neli ako rat atum ta neli jongjung ining kehang mele kedun kali, rat atum bitai phli pho nanghang-et aphisi neli sai jokje kedun nang. Lasi laso along neli kachetongdun pen komane komane aphan akeheno kipupon dokok pusitame neliphan nangdiyapon-ikdetnon, neli diya chohangpon padik krimlo. Lapen pini pen nelitum abang dak Mentiso area arat atum an non abangke KAAC, Karbi Anglong Autonomous Council pen nelitum aphan kopima nangkapinkhat atengsi nelitum rat atum ta dak kachetong rapet arat Mentiso area arat atum ta akeme atovarsi pini pen ke nelitum klemdunpo. Dillai pen Bijoy Rongpi, Karbi Anglong Live.